He pae tukutuku hou kei te whakamānutia ake e Te Tumu Paeroa, ko tōna arotahi, he whakapūrangiaho i ngā kōrero e pā ana ki ngā whenua Māori, otirā he āwhina hoki i te iwi Māori ki te āta manaaki i ō rātou nā whenua. Kei a Heta Gardiner ngā whakamārama. It's good to know with my whenua, I can see we're keeping our whenua safe. Ka huri te ao ka huri hoki te ao Māori. Ka taea e tātou te Māori tēnei āhuatanga te kapo i ngā hangarau o tēnei ao uriuri. Koinei te pae tukutuku My Whenua, he kaupapa kua 12 marama Te Tumu Paeroa e whakariterite ana. Ko tāna he whāngai i ngā kōrero katoa e pā ana ki ngā whenua Māori kei te manaakitia e rātou ki raro i te korowai kotahi, kia pai te whāwhā haere ki ngā kōrero whakahirahira nei. Ka taea te tangata te toro atu, te hono atu ahakoa e noho ana ki Aotearoa nei, ā, ki te ao whānui. He rauemi tēnei kāore e kore ka kaha whakamahia, i te mea 70,000 ngā kaipupuri whenua kei raro i te kahu o Te Tumu Paeroa, nō ngā rōpū manaaki 2,000. I ngā rangi o mua, mā te pepa kē te tangata e mōhio ki ōna, ki ōna whenua, nē. Ka toro atu ki te Kōti Whenua Māori, ka ringi mai rānei ki a mātou, ana ka tukuna e mātou i ngā kōrero mā te pepa. He utu nui tēnā. Me te aha, he hiahia nō Te Tumu Paeroa kia whai oranga ō rātou kiritaki ki tēnei nā pae tukutuku ā haere ake nei. Tuatahi ake, ko te hunga nō rātou ngā whenua, ā, tōna wā pea, ana, ka noho tēnei hei taonga mō ngā tamariki me ngā mokopuna. Mā rātou te māra e karikari i tēnei rā, te whenua e whakahaere āpōpō. Heta Gardner, Te Karere.